Uned 2 Llenyddiaeth. Felly, pa ffilm ydych chi'n mynd i astudio? Enw'r ffilm ydy Y Mynydd Grug. Dyma llun o'r Mynydd Grug, dyma'r grug yma, peth porffor, the heather, y grug. Y Mynydd Grug yw enw'r ffilm. Mae'r ffilm yn cael ei seilio ar llyfr ysgrifennwyd gan yr awdures Kate Roberts. Dyma hi. Roedd Kate Roberts yn byw yn ystod y cyfnod yma. Yn ôl bob sôn, dechreuodd hi ysgrifennu mwyn ymdopi gyda marwolaeth ei brawd yn y Rhyfel Mawr. Mae'n esbonio mewn dyfyniad ar ddechrau'r ffilm am hwn. Gawn ni weld. Dyma fy sianel i ffeindio'r ffilm, cer i fideos neu playlists, cer i Y Mynydd Grug, a dyma fe. Dyma ddechrau'r ffilm. Cafodd ei gwneud yn 1997. A dyma'r dyfyniad cyn fwy hir. Sylwch ar y gerddoriaeth hefyd. Dyma'r dyfyniad ro'n i'n sôn amdani. Beth a'ch cynhyrfodd chi gyntaf i ddechrau sgrennu o gwbl? Dyna'r gwestiwn. Marw fy mrawd iengaf yn Rhyfel 1914-18. Methu deall pethau a gorfod ysgrifennu rhag mygu. I had to write lest I'd be suffocated. So ffordd o ymdopi gyda farwolaeth oedd ysgrifennu iddi. Felly, fel ych chi'n gweld, cafodd ei geni yn 1891, a mae hwn yn meddwl a doedd hi'n plentyn ar y pryd pan dechreuodd i sgwennu. Ond, mae Te yn y Grug, dyma llyfr, yn ymdrin a phlentyndod plentyn. Dini widrwydd, plentyndod, merch ifanc. Dyma llyfr llafar, os ydych chi eisiau gwrando ar y straeon, a straeon maen nhw, nid nofel, ond straeon byrion, casgliad o straeon byrion am yr un cymeriad o'r enw Begw. Dyma clawr arall, bach yn psychedelic, Te yn y Grug. Felly dyna llyfr nath Kate Roberts ysgrifennu. Felly pwy oedd hi? Kate Roberts, ganwyd 1891 yn Rhosgadfan yn yr hen sir Gaernarfon yn y Gogledd. Cafodd ei geni ei magu yng nghanol ardal y chwareli, the Slate Quarries, yn sir Gaernarfon. Collodd frawd yn y Rhyfel Byd Gyntaf, gweld brawd arall yn dioddau yn sgil colliau iechyd yn yr un ryfel. A'i ysgogodd hi fynd ati i lenydda yn y lle cyntaf, ac oedd hi'n cael ei ysbrydoli i ysgrifennu yn y lle cyntaf. Mae straeon byrion a'i nofelau yn weithiau pwysig iawn. Ei chartref yn holl bwysig iddi. Ond, a gawn ni weld, y gwyn gyffredinol yw fod gwaith Kate Roberts yn drist a diobaith. Penderfynwch chi. Gawn ni weld beth rydych chi'n meddwl. Felly, Y Mynydd Grug yw'r ffilm, Te yn y Grug yw'r llyfr.
Hanes syml yw'r fframwaith, blwyddyn y mywyd merch 8 mlwydd oed o'r enw Begw, sy'n byw mewn bwthyn ar y mynydd yn ardal chwareli gogledd Sir Gaernarfon ar drywad y ganrif diwetha. Felly, ar amser y ryfel bo, nid cyn y ryfel mawr gyntaf. Mae te yn y Grug yn un o glysuron y Gymraeg. Trafod y dyfrifwch a digrifwch y mywyd Begw mae'r gyfrol. The seriousness and the humour in the life of Begw mae'r gyfrol. A'r ffurf gyfres o 8 o storïau. Rhaid iddi ddygymod am dopi rhywsut a boddi sgiatan, y gath, gweld Winnie Hadog yn llwcio i jeli ddigwylydd, mynydd Rosgadfarn, ger Caernarfon yw Cynefin Begw. Yn Te yn y Grug, mae Kate Roberts yn agor y drws ar ryfeddodau plentyndod, the wonders of childhood. Mae'n bwysig gwneud nodiadau wrth ystudio'r ffilm a gallwch gyfeirio at y nodiadau hyn wrth wneud tasgau a thrafod yn dyfodol. Dylid gwneud nodiadau ar yr elfennau canlynol. Nesaf, gewch chi weld map meddwl sy'n nodiadau i chi yn y fideo nesaf.